Nanjengoko kusondele ixesha lokuhlalela kweemviwo ngabafundi bebanga lokugqibela, silijelo le-MPK TV kunyaka ophelileyo sancokola nomfundi uThulisa Georgia owayekweli banga. Lo mfundi wayehlala phantsi kwemeko emaxongo efunda kwisikolo samabanga aphakamileyo iPhakamisa kwaMagxaki eGqeberha. uGeorgia wayehlala kwityotyombe elinamacangci angomelelanga eliseSoweto on Sea nelingenambane nomhlobo wakhe bekhanyisa ngekhandlela. Konke oku zange kumtheze mandla ekuzimiseleni kwizifundo zakhe. Ngemini yeziphumo ngenyanga yomqungu kulo nyaka wathi wavuna ebekulimile waphumelela ngebachelor's degree. Kungoku nje lo wasetyhini uselula uhlala kwindlu efudumeleyo nakweli ityeli wenza iinzame zokuguqula ubomi bakhe ngokuzama ukuqhubekeka ngemfundo kodwa akanamali yokubhalisa kumaziko emfundo ephakamileyo. Ndabhala i-exam yam, then ke ngoku ndapasa i-bachelor's degree, but ke ngoku zange ndifumane isikolo because zange ndi-apply on time. Then ke ngoku nyanzeleka ukuba ndithathe i-gap year. Then ke ngoku during my gap year ndabe ndibona uba ndiyabhoreka andinantokwenza. uLungiswa Mlahleki nowayelilungu lekomiti encedisa ukulungiselela abafundi bebanga lokugqibela kulo nyaka uphelileyo kwakwesi sikolo wasikwa yinimba akubona imeko ebehlala kuyo wagqiba ukuba amthathe. Ndingathi usukela ngelaa xesha uThulisa wayehlala phaa, wayehlala mos nalaa friend yakhe uAvu. Elaa bobosi ndanotisa into yoba liyanetha. So kwi-camp yabo yokugqibela yesikolo ndaye ndabafaka ekhempini, ndababhatalela apha esikolweni kwicamp. So after the camp, while belungiselela ubhala, ndathi no, abakwazi ubhala behlala phaa kulaa meko injeyana. So ndabathatha bobabini bazohlala apha endlini. uThulisa is a very humble child, emamelayo, noba umxelela ntoni, noba uyamcebisa, and I know uyazazi into ayifunayo elifini. Ndihlelisene naye kakuhle gqithi, ndamthatha from then ke. Kulo nyaka uzayo uzimisele ukuqhubeka nezifundo zakhe yaye ngenzame zokuphumeza oku ebethengisa ukutya kwakwisikolo ebefunda kuso. Uthe sabheka-bheka nanjengoko ebengenzi mali ibheke phi ekuthengiseni wanethamsanqa lokufumana umsebenzi wethutyana njengomthengisi kwivenkile ephezulu. Ngoku ndaqala ibhizinesi encinci kwapha esikolweni sam, ndathengisela abantwana basesikolweni sam ikota, bemane befake i-order ke mane benzela bazisela. Then enye imali ke ngoku bimane iphuma phaa ibincinci, so mane ndi-aplaya ngayo, mane ndinceda uaplaya ngayo kuba ndifuna isikolo next year, ndithenge nee-toiletries zam, yabo into ezincinci nje. Then ke ngoku zavala izikolo ngoJune. Then ke ngoku ndanyanzeleka ukuba ke ngoku isikolo andizoba sakwazi uthengisa because izikolo zivaliwe. Then ke ngoku ndahamba ndafuna enye job, ke ndafumana enye job phaa phezulu e-ereni kwenye indawo yibhusha. Then ndasebenza phaa for 3 weeks. Then ke ngoku ndabizwa eMagxaki ngumam noMeko for ijob yange-weekends, so ke ndisephana ngoku. uGeorgia uthi unomdla wokwenza izifundo zolimo. Le ntwazana ibongoza abafundi abafunda phantsi kweemeko ezinzima ukuba bangancami. Kwiindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bhobo eZwide eGqeberha.